Timor-Leste restaura nia independénsia ba dala 24 ona, maibé setór edukasaun kontinua enfrenta problema oioin. Tinan ne'e Timor-Leste restaura nia independénsia ba dala 24 ona, maibé setór edukasaun kontinua enfrenta problema hanesan menus infraestrutura, saláriu ba profesór sira sei ki'ik, no mós menus formasaun ba manorin sira, tanba ne'e governu presiza halo investimentu ida di'ak iha era dijitál ne'e. Manorin sira mós hateten, maski governu liuhusi Ministériu Edukasaun investe ona buat balun, maibé presiza hadi'a infraestrutura sira no hasa'e tan kualidade edukasaun iha rai-laran. Ne'ebé maka ita-nia nasaun ida hahú hanesan marka pasu ida atu ba futuru, atu ba oin, atu sai di'ak, liuliu ba edukasaun. Ha'u husu atu edukasaun atu hadi'a ita-nia kualidade. Liuliu ba profesór sira, balu ne'ebé maka sei iha nia grau minin liu, bele aumenta uitoan, bele aumenta. Liuliu ba ami-nia saláriu. Ami-nia saláriu profesór, ha'u hanoin ki'ik liu. Se bele ne'e ba oin, husu ba Ministériu Edukasaun atu tau matan netik ba ami profesór sira. Ba restaurasaun independénsia tinan 24, i ne'e katak ita ninia nasaun ne'e joven tebetebes, dezenvolvimentu sira la'o maka'as, i liuliu iha área edukasaun, ita hein katak ita-nia ministériu atu hola desizaun ida ne'ebé maka tuir duni ita-nia kontestu ita ninia nasaun nian, i loos duni, ita hatene katak setór hotu-hotu importante, i maibé ita fiar katak edukasaun mak setór ne'ebé importante liu, primeiru, atu nune'e ita bele hasa'e ita ninia rekursus umanus, i ita husu atu Ministériu Edukasaun atu bele tau kestaun ida-ne'e, liuliu orsamentu ba infraestrutura, i orsamentu ba liuliu hadi'a mós kualidade moris profesór sira-nian, atu nune'e sira bele hanorin, atu labele iha prejudika ba sira ninia nesesidade, kuandu sira-nia saláriu sufisiente ona, ita fiar katak sira mós sei konsentra de'it ba hanorin. Restaurasaun independénsia ba dala 24, ita-nia hakarak maka ne'e, atu nune'e bele dezenvolve ita-nia nasaun ida-ne'e ba oin, i sai nasaun ida ne'ebé mak dezenvolvidu, i hanesan nasaun sira seluk. Ita bele, ita ho prinsípiu ida ita-nia avó sira ne'e katak, ita-nia kore an husi kiak, mukit, no mós beik. Tanba tinan 24 ona ita restaura ita-nia independénsia, i liuliu mós ba profesór sira-nia nesesidade, balun ne'ebé maka la sufisiente karik, karik tinan 24 ne'e ona, i ministériu bele tau atensaun ba, atu nune'e bele lori be edukasaun ne'e, i ba oin, ho kualidade ne'ebé maka di'ak, wainhira iha eskola ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, no rekursu ne'ebé maka kompletu, i kompleta mós ho fasilidade eskola nian, atu nune'e ita bele, i tinan 24 ona, ita labele dehan beibeik-beibeik be buat hotu ida-ne'e la iha, ida-ne'e la iha, ida-ne'e la iha, ne'e labele. I ministériu tenke tau atensaun ba buat hirak-ne'e. Komemorasaun loron restaurasaun independénsia tinan ne'e ba dala 24, no iha selebrasaun ne'e ho tema Hamutuk Ita Harii Pátria ida ne'ebé justa, inkluziva no reziliente liután. Ekipa kobertura, GMN.